Ihi akka tessuli temlilit la JSK akked Lbeyyeḍ, akkagi tura, di acḥal i ssaɛa, akkagi tura, attan d 8 n yiḍ, pratiquement à 20 heures moins 2 minutes. I tfuk temlilit gar la JSK akked Lbeyyeḍ, terbeḥ la JSK 3 yiswiyen ɣer 1, akka d-tettwalim ar dakin d iswiyen i d-yewwi Buɛaliya di dqiqa tis 8, Mwaki di dqiqa tis 39, Buxencuc s upenalti di dqiqa tis 59. Ma d Lbeyyeḍ tewwi-d iswi di dqiqa tis 54 s uḍar n Ɛiṭala. Donc, voilà, terbeḥ la JSK, tura la JSK terbeḥ tlata tneqqiḍin, mačči kan terbeḥ timlilit, tineqqiḍin i terbeḥ, tura tessaweḍ tesɛa 24 tneqqiḍin, teǧǧa en attendant ad nwali le PAC timlilit-ines ma terbeḥ, nettat akked CRB normalement, ma terbeḥ, ma ur terbiḥ ara, tɛedda la JSK ar zdat. Ad tebɛed la JSK tura ɣef Magra snat tneqqiḍin. Magra ad d-terzu ar dakini ɣer wennar umenzu n novembre, gar-aneɣ kra n les journées. Ur ilaq ara ad tesserrati la JSK. Donc déjà, c'est un bon objectif i ɣur yessaweḍ Buzidi, imi terbeḥ akkagi ass-akini, donc n wass n ssebt, la JSK zdat n Lbeyyeḍ 3 yiswiyen ɣer 1. Anwi d-yekkin, ad wen-id-ssekneɣ kan la fiche technique akkit temlilit akini. Ikad Ḥadid, Gemrud, Ben Zayed, Buḥkak, Suyad, Suyad capitaine, ikad Uqasi, ikad Buxencuc, ikad Buxencuc, ikad Ɛlili, Ɛlili, umbeɛd yekcem-d deg umkan-is Gnina, ɣelṭeɣ dihina, donc Gnina i d-ikecmen di dqiqa tis 60, Mwaki, Buɛaliya, Reǧem yekcem-d deg umkan-is Uld Ḥemmu. Voilà, ad rectifier quand même takini, amek i s-qqaren, deg ismawen akini les joueurs i d-yekkan, ilaq ad t-id-rectifier dakini, donc dakini d Gnina, Gnina i d-ikecmen di dqiqa tis, voilà, c'est la fiche technique, donc ikcem-d Gnina di dqiqa tis 60. Les arbitres, akka tettwalim, d Buxalfa, Ben Ali, Raja, le quatrième arbitre, Bouchakour. Acu ɣef i d-qqareɣ akka Bouchakour? Axaṭer netta d le quatrième arbitre, donc ur yettili ara i le terrain, netta yettenregistré, yettwali akk d acu yeḍrun à gauche, à droite. Donc voilà, ass-nni bravo i terbaɛt la JSK, irebḥen timlilit-ines tis tlata. Donc akkagi tura Buzidi yewweḍ-d, yerra-d, yerbeḥ sebɛa tnuqqiḍin, sebɛa tnuqqiḍin i yerbeḥ di tlata temliliyin sur 9 points possibles, yewwi-d tlata, yewwi-d sebɛa tnuqqiḍin. Donc c'est un résultat plus que positif. Buzidi ilaq ad yeqqim, ilaq ma ikemmel akkagi, vraiment ad d-issali la JSK mliḥ. Ur ten-ttaɣ ara s tiṭ, ncallah ad ikemmel akkagi. Timlilit i d-iteddun, bien sûr, la JSK tura d Lmuludya n Wehran, ilmend Tirɣuɣa, ass wis 23, Tirɣuɣa. Donc ad d-terzu ar dakini Wehran, ur ilaq ara ad tesserrati la JSK, terbeḥ-d la JSK dihina, sin yiswiyen ɣer yiwen ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc ur ilaq ara ad tesserrati dakini la JSK, imi ara d-terzu Wehran ɣer dakini. Voilà, terbeḥ Lmuludya n Wehran la JSK, sin yiswiyen ɣer yiwen dihina. Ad taɛer temlilit n la JSK akked Sṭif, di Sṭif, xas akkenni terbeḥ la JSK 3 yiswiyen ɣer 2, dakini deg unnar umenzu n Nuvember. Umbeɛd ad d-terzu Lmuludya n Lezzayer i d-irebḥen la JSK 1 yiswi ɣer ulac. Ilaq la JSK ad d-terr ttaṛ-is. La JS Ṣawra ad terzu ɣur-s la JSK, ilaq ad d-terr ttaṛ dihina. Eh oui, 2 yiswiyen ɣer 1 i terbeḥ daki deg unnar umenzu n Nuvember. Umbeɛd mazal Biskra. Biskra i d wi texdem la JSK dihina deg unnar-is 1 yiswi ɣer 1. Ad yili ad tishil imahat ad terbeḥ la JSK dakini. Tesɛam Larebɛa, terbeḥ-itt la JSK dakini 4 yiswiyen ɣer ulac, ad terzu ar ɣur-s ar dihina, imahat ad d-tawi un bon résultat. Magra, justement, d taki i wen-id-nniɣ, d timlilit n wass wis 29 tilɣuɣa, akken teẓram, donc, Magra terbeḥ dihina deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer 1, ilaq dakini la JSK ad d-terr ttaṛ. CRB diɣenni irebḥen la JSK 2 yiswiyen ɣer 1 dakini deg unnar umenzu n Nuvember, ilaq ad truḥ au moins ad d-terr yiwet tneqqiḍt dihina d ass aneggaru n tilɣuɣa. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ globalement ɣef temlilit akini. Tura, bien sûr, espérons la JSK ad d-tuɣal akka ciṭuḥ ciṭuḥ, alamma tuɣal-d ɣer wemkan-is. Teslam-as i Zafour d acu i d-yenna, le manager général, yenna-d belli l'essentiel ad d-nejbed tarbaɛt n la JSK di le danger-agi i tella, umbeɛd itteddu-d useggas i d-iteddun, ad s-heggin mliḥ bac akken ad d-tuɣal terbaɛt akken ilaq, ad tetturar akken ilaq, ad d-xedmen un bon recrutement, imahat, voilà d acu i ttmennin les supporters n la JSK. Ayen nniḍen, ayen yeɛnan la gestion, wihin, wihin, aqerruy-in, kksen wihin, err-d wihina, l'essentiel ad terbeḥ akkagi imsebɣiyen n la JSK, l'essentiel nutni ad walin tarbaɛt-nsen terbeḥ akkagi, txeddem de bons résultats. Ayen nniḍen ur sen-id-uqiɛ ara. Voilà d acu ara d-iniɣ. Donc, ad fakeɣ s la fiche technique-ini, ma tebɣam ad tt-id-twalim. Voilà. Ha-tt-a la fiche technique n wass-agi. 3 yiswiyen ɣer 1 i terbeḥ la JSK. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat, bien sûr, ma yella kra n wejdid, les réactions akkit, bien sûr, ad tent-id-nawi, normal, ad neqqim yid-wen, kul ma yella kra n wejdid, ad t-id-nawi. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat.